Rukuo rwa gisiasa ni rwitite na mbere kwarama kiri Maara nyuma ya munini wa rais Rigathi Gachagua kuuga kuri antu bakurwana nawe niuntu bwa kuuga ni akwenda ngwataniro na rais wa tene Uhuru Kenyatta. Akiaria igoro ari rutere rwa Nyeri, Gachagua araugire atitikiria kwenderwa ugua ni antu baria bari rutere rwa rais baethirwa bakimwagira nthoni untu bwonekanite kumenerwa bunene ni CS Moses Kuria, akiuga Gachagua guti mutongeria agwitaniria nawe kiri baria bari thirikarine kuuma rutere rwa Kirimara. Mwandiki wetu wa nteto Boniface Mwongera ni aguturetera cio kiri gichunki gia siasa. Naru rwang'i rwa kugaa rugai rwa thirikari cia kaunti ciari no rwenderete kwithirwa rwithiurunka nthiguru na rukiuthurania maoni, kenda bomba kwithirwa bethurania formula iria ikethirwa itumika kiri kuota inya ekwa mwaka jwa 2025 mwanka mwaka jwa 2029. Na kwona mugambo jumuthu na ndikuuga atiri, kiri mwaka jwa kithirikari juria twitite, 2024, 2025, tukethirwa tukiendelea gutumira formula iria ikurukirue, na ikuota ithatu ya mwaka jwa 2020, mwaka jwa kithirikari, 2024. Nakuo ukoorerwa, obisi ya CRA ithairwa itumire ithimi binana kenda kugania rugai kiri thirikari cia kaunti, ngerekano ithimi bibi nabio bia basic share, uraja na warombo wa kaunti, mabarabara ja kauntini, matauni, urimi, wingi bwa antu, ugima na inya nkuruki, viwango bia ukia, kana na gichunku poverty levels. Na giki nandi ikethirwa ikierecera gitumi gikinene, kaunti imwe iria itina antu babaingi ciethirwa cikiona mbeca inyingi nkuruki ya iria ciina antu. Na kionereria gia akui buru ja kaunti ya Meru, kiri mwaka juria jwa kithirikari, ikethirwa ikiona wongereku wa milioni 400, nontu rugai rwa thirikari cia kaunti rwithiritwe rwongeretwe na bilioni 22, na kwithirwa gwikinyira bilioni 401. Kaunti muturi ya Meru Tharaka Nithi ikethirwa ikiona bilioni 4.5, aria kaunti ya Nairobi ikethirwa itongeretie na bilioni 20.8. Kaunti ja Turkana, Kilifi, amwe na Mandera, iria itina antu babaingi ikethirwa ikiona rugai runene nkuruki ya kaunti ya Meru. Formula iu ciutumirwa na ara i CRA. Ii formula itikubua kabisa, na ii formula itiukinya to any answer. Services follows people, ti miunda. Services iti follow miunda kana nini, landmass. Services follows people. Kana service iria thirikari iritaa ngui irita ki mwananchi, ti mundene. Rugai rwa thirikari cia kaunti, o kagita konthe ga gipindi kia miaka 4, rwethirwa rwitegeria inya kugarurwa, ikwethirwa kwina murutira jumwingi inya siasa, aria bamwe batongeria ba guntu kuria kwina antu babaingi bethirwa bakiendekithiria formula one man, one vote, one shilling, aria baria nabo ti bakuma guntu kuria kwina antu babaingi bethirwa bakiendekithiria formula one man, 1 kilometer, 1 shilling. Bangi nabo baria batina antu babaingi kana kithaka gikinene ja kwa ngerekano kaunti ya Tharaka Nithi, kaunti ya Lamu, bethairwa bo beregana jonthe. Toka turambiririe kwirwa one man, one shilling. Riu antu ba Gikuu nontu nibo baingi, barenda gutwairia kairi tubathingata, na ti Tharaka Nithi tuti baingi, twagana mbeca uu bakwenda nitu tukaumia. Nibugwata antu betu? Butigetikire nteto cia one man, one shilling. Money being taken away, those who have in those other counties to those that do not have. This is what is equitable. This is what you should be advocating, and not that other formula of one man, one vote, one shilling. Can't continue talking about a bottom-up model, alafu ikifika kugawa pesa, mnataka tutoke kwa bottom-up. Ethirwa ukarikana bubwega, kiri kagita kaendekithiria kugarura katiba BBI, munini wa Rais Rigathi Gachagua, mubunge kuma rutere rwa Mathira na mbutu ya Kenya Kwanza, i bamwe baregana nteto cia one man, one vote, one shilling, na rutere rwa Azimio naru bakiendekithairia. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta, mtoto wetu, na makosa ya Uhuru ilikuwa moja peke yake. Kazi alikuwa amefanya, amejenga barabara, ameleta maji. Kia, tukampiga, tukamdharau kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameona inafaa washikane na Raila Odinga, mimi nikajiuliza kama kiongozi, nitakuwa mjinga kiasi gani kama yule Raila tulikuwa tunapiga Uhuru juu yake, wameshikana na rais wetu? Hata mimi nikasema, Uhuru ni wetu, ni mtoto wetu, aheshimiwe na tukae pamoja. Na nontu nandi mwaka jumwe aki jutigire formula ithirwe ikigarurwa, siasa injeru niambiritie, aria bamwe baria bokira kuthurana Rais Ruto ni bakuma rutere rwa Kirimara bambiritie kumupinga munini wa Rais Rigathi Gachagua kiri nteto cia mantu ja rugai. We are ready to unite this nation, seeing that Kenya, Kenya will not be divided to ethnicity, but Kenya will remain as one. Wameru wako Kenya nzima. So tukisema ati kwamba mahali zingine wasipate maendeleo, tutakuwa tumefungia Wameru. Na turienda untu buu bwa villager butonye nkorone cia antu. Bweta Nairobi, ibwiji bugacoka ariku? Bugacoka Meru. You cannot build a kingdom when you are fixated with attention from the village. Na wale viongozi, muambie akina Kimani Ichung'wah, chuma chao ki motoni. Waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday. Agenda ya kwanza ni kumng'oa Kimani Ichung'wah atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. You cannot aspire and have the dream and the ambition to lead Kenya one day when you want to employ the tribal card. Nimeona watu kwao hawakupatia rais kura, hakupitisha 20%. Wanakuja hapa kusomea watu ya mlima ati wakisema sisi ni wa kabila. Sisi watu ya mlima hatuna ukabila. Tulimchagua William Ruto tukijua si Mkikuyu. Professor Abraham Kithure mwana wa Kindiki, uria ukarikana kuria akona kanya ga utongeria ja munini wa rais rungu rwa Kenya Kwanza, na umarire na kuuga uju. I break kidogo, nkwenda kuthi, nkaumaumira kairi, na ngacoka kairi, na ngacwa utongoria bwa gutongoria nthiguru yetu ya Kenya. Ayumbe bara baingi bara baransapotire, ona batiumite Meru, batiumite Embu, batiumite Tharaka Nithi, baumite Nyeri, na Murang'a, na Kirinyaga, na Nakuru, na Nyandarua, na Nairobi, na Kiambu. Mbo kinya barari campaign managers na chief agents bakwa. He had many choices. And there is a small group that were saying, "Nikipewa, ataanguka." Wakafanya kampeni kwake, wakamkoroga. Akasikiza, akasikiza. Finally, he applied his mind as a very seasoned politician and came to the conclusion that the person at that time who looked capable of helping him to mobilize the vote is Rigathi Gachagua. Hao watu, one of the person alikuwa ameongoza, alikuwa anasema, "Over my dead body, hawezi pewa." Anaapa. Some of them have never moved on. Hii siasa unaona hii mingi, it is that small group that has regrouped. Nkiripotera gicunki gia siasa kuma ja king'inang'inene kinene kia mucujo Nairobi, mbita Boniface Mungera.